jotono sari kaham tei belai kheno hambai mai chini media persons rokno. Tini chini Baithungrai JB school ground o kaisa state level ni chini Reang community bai ba Reang community no twi dulnai, agini siri siti no romwi tongnai kaisa, bo kaisa apex body Kaskaurai Porishod and apex body of the Reangs. Bo bai songsajak kha tini chini school Baithungrai JB school ground no state level ni omo bai noibar ba ninth state level kaisa Hodaigiri festival songsajak tongo. Hingke o program o ano phai manjak phaidi hinwi kobokma bai ang belai kheno kha tongthok kha. Tei chini belai kheno hambai mai pho chini Kaskau tongnai, Kaskaurai Porishod ni Kaskau tongnai chini Rai tongo, chini yang digi Rai tongo kaka, tei chini Kaskau chini kaka Kripajoy Reang, bo to Teliamura ni ani elaka ni borok, ang sini sini borok agini simi no. Hingke borok no hambai tei tini program no naithothok khe twi dulnai joto takhuk bukhuk sono bo hambai ma yapharo. Tamoni himale omo belai kheno nangkukmani kaisa chini somaj ni kaisa twi dulnai kaisa motha. Omo hai khe somaj no twi dulnai every community ni somaj no tongna nango. Ang kha khai oro phai ang teibo srai srai sai ma kha. Kok salaimani bisingtwi sai ma kha. Hoito aswk bising bwrai itihas to ang sai manjaya. Karon Reang community no twiwi ang aswk kwbang porejak bo kwrwi, study bo khaijak ya ba. Aswk bising bwrai le ang sai maya. Borok no sai ma pungnai. Hai phano tini guest hisabe ringjak kha ba nograi hisabe phai manjak phai kha o jaga ang. O amchaini tei o kami bo ani Ompi Nagar Assembly Constituency bo khopjagwi tongmani bagwino ang bo tini oro nimontron manwi phai sok phaikha. Ang belai kheno kha bo tongthok kha. Ang jara nai tongnai takhuk tei bukhuk sono kisa message rina muchungo. Karon somaj ni sobse urdeo tongo. Somaj ni pore si joto nini prosason hindi, nini joto politics hindi, jotono society ni tola kono tong. Society o kuno bhedabhed kwrwi, society o kuno dhormo ni bhedabhed kwrwi, society o kuno political color kwrwi, politics ni kuno bo kwchak kwkhwrang hai kwrwi. Karon somaj mane somaj, somaj o je tongnai, abo wngdi Reang ni jemon somaj, Reang je bwsa tongnai rok, jotono no borok nijeni bwsa hin romwi borok accept khai nao kha bai. Or jaga bo hai dhormo khai phu, bo hai tei politics khai phu hinwi kuno political color bo kwrwi, nini dhormo ni color bo or jaga rijak ya. Haini bagwino omo hai somaj no chwng every community tongnai chini 19-20 dopha tongo. 19-20 dopha go omo hai khe society no rom narwknani bagwi belai kheno omo hai apex body dorkar. Kisu kisu 17-18 ta ba 19-20 ta chini ba dopha tongmani bisingo kwbangma tak phano dopha rokni somaj kwrwi. Somaj o twi duljak ya, borokni thani kuno rai kwrwi ba kuno hoda korai kwrwi, kuno kaskok kwrwi, kuno chowdhury kwrwi, kuno kamigo ekta kami chikon sano nai tongnani kaisa chowdhury songwi mari uso. A chowdhury no joto bichar bebostha bini yaphago no khomota tongo. Kintu kwbangma chini Tiprasani omo hai somaj tong phano, a somaj no chapjak ya, twi duljak ya ni bagwino somaj oroi poroi wngo. Kisa misa chikonsa romdi bulai toklai, jekono khoklai kha, omo hai bichar bebostha ni bagwi je somaj o somaj kwrwi, o jaga bichar bebostha kwrwi, totally borok nini romdi sorkarni je court tongmani, court no sorasori borok ma thango, jar phole rang puisa kwrwi tongnai rok, kwbangma babe jara rang puisa tongnai rok, rang puisa kwrwi rok, omo hai khe rang puisa kwrwi rok khe deprive wngo, satokjago, pitokjago. Haini bagwi chini somaj ni je bichar bebostha wngkha, chwng mokol baithang nugwi tongo, chini chowdhury nugwi tongo, sabo cha, sabo chaya bini nojoro investigation ni bisingtwino a chowdhury rokbo step nabo, hwnkhe rang puisa bo kom ni bisingtwino punishment rimani bisingtwi ba saja rimani bisingtwi somaj no naithothok khe twlangwi thango. Somajo jara samung hamya tangnai, samung sitra tangnai rok yapri serak yang thango hai se. Jehetu chowdhury tongo oro, chowdhury ni laigwi teibo kuchuk tongo chini, ang to jehetu Jamatia somprodai ni borok ba, chini Jamatia wngkhe jemon chowdhury kamigo tongo, chowdhury no hoite moyal sordar tongo, moyal sordar ni kuchugo tongo chini hoda okra kwnwi tongo. Amo hai khe tinta three tier panchayati raj system hai kheno chini Jamatia bo swnamjak. Kha khaio chini oro jaga bo omo hai kheno swnamjak. Tabo kok salai bisi teibo saima kha chini oro rai achukjak tongo kaka. Rai wngkha prosasono nainai, kaskok wngkha whole somajno nainai. Jemon bo khe kaisa khoroksa governor hai, Khoroksa hwnkhe yang khe chief minister hwnma hai. Borok bai ang soman khe sulmani thangya. Bo hai khe borok samung taimani je daitto, chief minister jebabe state o twi dului tongo, prosasonni samungo bini pura responsibility. Governor khe bole pura entire no naiwi, nainani borok thani responsibility. Sei babe no chini oro Kaskokrai Porishod bo omo hai kheno swnamjak, belai kheno system kaham kheno swnamjak. Belai kheno ang tongthok kha, chini MDC rok phai sok phaikha. Aswkno ang kok kwcharwi.